Ҫӗршыври чи лайӑх шкулсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Тренкасси ялӗнче вырнаҫнӑ. Унтан пирӗн тепӗр репортаж. Шупашкартан, Ҫӗнӗ Шупашкартан тата 12 ҫывӑхри ялтан Тренкасси вӑтам шкулне кунсерен 300 яхӑн ача пӗлӳ илме ҫӳрет. 1989 ҫулта хӑпартнӑ шкул ытти пӗлӳ ҫурчӗсенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть темелле. Анчах та ачасене вӗренме, педагогсене вара ӗҫлеме хӑтлӑ пултӑр тесе кунта чи кирлӗ майсене пуҫтарма пултарнӑ. Чӑнах та пирӗн паянхи кун ытти шкулсемпе танлаштарсан, наверное, чӑнах та ачасене аталанмашкӑн условисем япӑхах мар. Лайӑхрах та теме пулать пуль. Пирӗн хамӑрӑн бассейн пур, хамӑрӑн спортивный спортзал пур, пирӗн хамӑрӑн хореографический зал, атлетический зал пур, тренажерный зал пур пирӗн, кабинетсем пирӗн япӑх мар. Ҫӗнӗ технологи пирки калаҫатпӑр, пирӗн компьютерсем те пур. Ну, мӗнле техника кирлӗ ачасене аталантармашкӑн, вӗрентмешкӗн пирӗн ҫав техникӑсем пур. Пысӑк пӗлӳллӗ вӗрентекенсем тата паянхи куна тивӗҫтерекен ӑслӑлӑх техники Тренкасси шкулӗн никӗсӗ. Республика, Раҫҫей шайӗнче иртекен олимпиадӑсемпе конкурссене хутшӑнса ачасем час-часах малтисен ретне лекеҫҫӗ. Ҫак ҫул-йӗре вӗсем чылай ҫул каялла суйласа илнӗ. Вӗрентӳ наци проекчӗ пуҫлансан та ҫӗнӗ майсем уҫӑлнине туйса илнӗ. Тренкасси шкулӗ пӗр миллион тенкӗ грант илме пултарнӑ. Тӑхӑр ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин килсен парнеленӗ ноутбуксемпе ачасем паян та усӑ кураҫҫӗ. Тренкасси шкулӗнче 20 ытла вӗрентекен тӑрӑшать. Ҫамрӑксем те ҫулсеренех хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Татьяна Николаева Канашри педагогика колледжне пӗтерсен тӳрех тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ. Виҫҫӗмӗш класс ачисене хӑй хӳтлӗхне илнӗ. Хам кунта вӗреннӗ, питӗ килӗшет мана кунта. Пӗчӗкренпех учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Питӗ савӑнӑҫ кунта ӗҫлеме питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. 23 ҫул асӑннӑ пӗлӳ ҫуртӗнче хореографи кружокӗ ӗҫлет. 150 ытла ача ташӑ вӑрттӑнлӑхне туптать кунта. Болгари, Абхази, Раҫҫей регионӗсем ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ ҫамрӑк ташӑҫӑсем. Кашни конкурсран тенӗ пекех ҫӗнтерӳ кубокӗпе таврӑннӑ. Пӗр сӑмахпа каласан, паян ялти шкулта пулин те хулари пекех кашниех вӗреннипе танах пур енлӗн аталанма пултарать. Тренкасси вӑтам шкулӗ ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетет.